Halo semuanya, kembali lagi ke channel kami KNC Jali Gamat Jakarta. Kali ini kami akan memberikan informasi tentang kesaksian sembuh dari penderita penyakit batuk berdarah, plek paru-paru, dan jantung bengkak. Berikut ini adalah testimoni penderita penyakit batuk berdarah, plek paru-paru, dan jantung bengkak yang membaik atau sembuh setelah mengonsumsi herbal KNC Jali Gamat. Baru konsumsi KNC Jali Gamat 1 botol, kurang lebih 3 hari, 90% sakit saya berangsur membaik. Ya, seperti yang telah saya ceritakan sebelumnya, saya sakit paru-paru sebelah kanan, gak hilang-hilang. Sakitnya sampai tembus ke belakang, punggung. Kalau batuk, pasti dahaknya berdarah. Hampir setengah bulan, saya berobat bolak-balik ke dokter. Yang dirasakan nggak ada perubahan, malah kalau batuk tambah parah berdarahnya. Jalan kurang lebih 100 meter saja lemas, tarik napas sesak banget. Gak lama kemudian, saya lihat di TV pengobatan alternatif Dimas Bumi Aji yang katanya berobat di situ langsung sembuh. Saya maksain berangkat, sampai sana cuma diurut-urut aja. Saya sudah putus asa berobat ke sana sini. Besoknya saya cari obat alternatif, browsing di YouTube. Saya ketik obat plek paru-paru. Nah, yang saya lihat judulnya Kisah Sembuh dari Plek Paru-paru. Kalau nggak salah, kesaksiannya anak-anak yang sembuh setelah konsumsi KNC Jali Gamat. Gak mikir panjang lagi, saya langsung pesan 1 botol. Nah, pas paket KNC Jali Gamatnya datang, langsung saya minum 3 sendok. Terus habis maghrib 3 sendok lagi. Pas malamnya efek KNC mungkin sudah berjalan. Di dalam paru-paru kanan saya yang sakit seperti ada yang jalan, atau urat-uratnya kayak ada yang narik-narik. Pas pagi udah terasa enakan. Napas batuk juga gak ada darahnya. Dan juga bagian dada jantung mungkin ya yang tadinya saya rasakan keras kalau makan sedikit aja sakit, itu juga gak saya rasakan lagi. Saya terus rutin minum 3 sendok makan KNC Jali Gamat. Saya minum terus baru botol pertama, alhamdulillah khasiatnya bukan main. Khasiatnya mantap buat kesehatan saya. Cocok, biarpun nanti saya sehat total, saya mau terus konsumsi KNC Jali Gamat buat kesehatan saya. Kontak pemesanan. Jika kamu mau mengobati penyakit batuk berdahak, plek paru-paru, dan jantung bengkak dengan herbal KNC Jali Gamat, kamu bisa pesan lewat kami dengan cara klik link pemesanan di deskripsi atau hubungi WhatsApp kami ke nomor di bawah berikut 0831 175 4344. Berikut keuntungan jika Anda beli online lewat kami. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk berdahak, plek paru-paru, dan jantung bengkak setelah mengonsumsi perantara herbal KNC Jali Gamat. Terima kasih.